타여가이 따모니니 사몽부땅 하작동 Oro hingkai ani samung bethai hingkai nini bai 사몽부땅 nini bai ani tongthai. O project ni bumung khai nini bai ani tongthai. Nini bai ani tongthai mane sela hamjangnai buri hamjangnai eba family eba sela sikla buri sikla rok phai oro rest khainani tour khainani oro aboni kaisa tongjaknai gairing rok tongjaknai chajaknai tei gana guni berai naikol naijaknai jaga singoro khainai nini bai ani tongthai project ni bumungkha nini bai ani tongthai singoro high technology sini bamboo no framework khlai sini wano oro kaham khlai naithok khlai oro modernization khai ungkor o gairing tangnai ingaro tongmannai oro yang tukhe 15-20 ta gairing tangnai Goron simi sini moinama monu te lalsora obodi kaisa view mannai mongkha monu ni simi betlengship rangsak ni lamthai project ni bisingo kaisa samung botang nini bai ani tongthai o jaga ni bumung buproni simi mo project ni samung sengjak nai o February ni simi no sung sengjak nai ingkai o 2025 ni bisingo no mo open khai rijak nai nini bai ani tongthai hambai bara sini ko gar jao boro jale sido khaigala ni tai jong na tin no chomde tam khai khulum khigrani gar jao tam purunane ni tese khulum khigrani ni he ma phuru teni mona amde abin na jala ni mo khama hamjang man ko ba khamai ni jinti prasam le ba khamai hamjang ba si sabot